Hej, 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 witajcie synki, witajcie dziążki tą wieczorową porą. Przynajmniej u mnie, albowiem jest godzina za 1:01 w nocy i chciałem wam tutaj tak na szybko pokrótce przedstawić pewną grę, mianowicie jak widzicie Ghosts of Memories. Grę, którą miałem okazję zagrać podczas tegorocznego Poznań Game Arena, gdzie miałem też okazję porozmawiać z twórcami. Oni mi bardzo pięknie przedstawili całą tą produkcję, jak wyglądał proces jej tworzenia, o co chodzi, jakie były inspiracje. Udostępniono mi wersję taką testową, recenzencką, którą ja teraz tutaj wam pokażę. Gra jest dostępna na iOS i na Androida. Tutaj mamy różne etapy, ale tak może zaczniemy po kolei od tego krótkiego wstępu i będę opowiadał dalej. I see you, traveler, a lone strider amongst rubble of time on a relentless quest to find meaning. What if fortune offered you a key to the door you seek to open? Would you take it? Please do not be scared. I mean you no harm. Me and this scepter, we are bound together. Within it lies power beyond reckoning. Find me. Free me. Now you have the power. Take the path to discovery. No i słuchajcie, nam się tu ładuje pierwszy etap i to jest taki generalnie zarys fabuły, że jest jakiś głos, który nam mówi, że mamy go uwolnić, tego typu rzeczy, nie wiemy dokładnie o co chodzi i mamy się dowiedzieć. Gra jest typowym takim klikaczem. Jakbyście mieli większy ekran, tutaj wiadomo w telefonie nie mam za wielkiego ekranu, to pewnie by się grało lepiej. Ja tutaj trochę będę na czuja. O. This shattered crystal is very dear to my heart. If you get close enough, you could use your new powers to restore it. No i słuchajcie, czym gra się wyróżnia? Na pierwszy rzut oka już widać, że naprawdę piękną grafiką. Wszystko tutaj było ręcznie malowane, inspiracji możecie się, ja wam nie podpowiem, możecie się domyślać. No i co łączy tą grę od typowych takich gierek na Androida innych, gdzie sobie możemy poprzesuwać puzzle? Otóż łączy to, że tu jest fabuła. Tu jest fabuła i to całkiem możliwe, że dość... A nie, najpierw mieliśmy pójść tutaj. Całkiem dość jakaś skomplikowana i wielopoziomowa. Dobra. No. I po prostu jak już mówiłem, gra jest klikaczem, przechodzimy z jednego miejsca na drugie. Możemy się przesunąć. Idziemy tutaj w to miejsce. Przesuwamy tu, włazimy. Te pierwsze etapy są banalnie proste. Jak możecie się domyślić, przepraszam jeśli to nie będzie jakoś tak super widać, no ale nagrywam jednak telefonem z aparatu. Na opak, aparatem z telefonu. Chciałem wam tylko takie podstawowe tutaj rzeczy pokazać. No i pyk. Pierwszy etap zrobiony. Taki trening w zasadzie. Żebyśmy wiedzieli co i jak. Dobra, ładuje się chapter drugi. Nie wiem ile jest tych chapterów dokładnie, ale wydupiej mi z powiadomieniem. Sorry, dostałem powiadomienie z Facebooka. No i teraz co? I teraz mamy drugi etap, jak widać już bardziej skomplikowany. Mamy teraz odpalić tutaj ten kryształ. Żeby tu się coś zadziało. Klikamy. Się nam dobudowuje. Te etapy, wiadomo, im dalej w las, no tym będą trudniejsze oczywiście. Dobra, co ja tutaj mogę zrobić? Mogę to przesuwać, ale to mnie nie uciesza, bo to nie jest ten poziom.
tutaj pójdę. Nie będę wam tutaj za dużo pokazywał, dalsze będziecie sobie robić sami. Tylko spróbuję jeszcze zrobić ten, żeby pokazać wam, jaki jestem sprytny. I kawałek kryształa mamy odpalony. No i super partia. Mogę wejść sobie na to. Mogę się przesunąć. A mogę do góry albo... Aha, dobra. Mogę na to. Mogę do góry. No mogę na to i mogę tutaj. I pyk. No i pięknie. Dobra, no i widzicie, i kryształy dalej się zbiera. Tak to wygląda. Tego na telefonie tutaj doświadczyć raczej nie sposób. Bo no wiadomo, że ta jakość kręcona z aparatu nie jest za super. Ale bardzo wam polecam. Oczywiście dam wam link na dole w opisie do gry Ghost of Memories, do głównej strony, gdzie sobie to można pobrać na Google Play albo na App Store. Naprawdę warto jest tą grę zobaczyć, choćby z kuli tego, że niby to się wydaje taka prosta gierka, jak jedna z wielu na przykład telefon do pogrania w wolnym momencie, ale jest tutaj naprawdę piękna grafika z malowanymi tłami, malowanymi levelami i jest ciekawa jakaś taka wciągająca fabuła, także jak ogram dalej, to wam powiem. No i na dalszych levelach już nie jest tak prosto jak tu, już trzeba całkiem mocno nasze komórki wysilić, także bardzo chętnie. To jest oczywiście polska produkcja, bardzo chętnie zachęcam was do zainteresowania się, do zobaczenia, jak to wygląda. No, a tymczasem to tyle. Dzięki za uwagę i trzymajcie się.